Nah, jong meta sudena. Mare demahita nomor 30 parua ma harbangani ai nungaro rajatai.
Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanaon. Amen idama, hatop doa uro, tiyo ma nadihonwaing, asaw nangadong na mabuat tupalmi. Haleluya. Martangi yang mahita, ali ama nami na di banwa kijang, na madok mauliate do hami tuho, ala di pabotoho ko tuhami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, na lausal pudo sugo langit dohot tano, alai nahot do anggo hatam rodi saliling-lilingna. Akup ni ikot patardo sugut saluhu jolma di joluni habangsa paruhumami. Saya si maroham dihami. Pahot marohanami marha porsiaon dihatam. Marhite-hite todi porbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang. Asa marlas niroha hami pai mai mahoko. Jala asa dapot hami hanguduan nasora suda. Amin. Mare de mahita sai Roma ho de bataki baen marhuaso hatami.
Tangyo kamuma patik ni debata di minggu sadarion ima patik parjulu sa rodi paupaton. Patik parjulu audo Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marako pau bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaummu jala dang jadi sumanommu. Manangahan na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon. Rodi na di bagasa naik na di turuni tano, yang gotung gabi sisaw baon manang sioloan. Patik patoluhon dang jadi dohonon guar ni debata, yang gosoture dalanna. Ay honahum na dosugut akka namarsineang di guarna. Patik paupaton ingot tamuma pabadiahon hari minggui, di naonomari maulahamu nasa siulomu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan di Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dina sadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahammu, rodi isini hutani halak pe namangibati hutam. Ai di naonomari do ditop padebata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia doi bana diari papituhoni. Di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Ima sahakna atong rak mangido gugu mahita sia Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Mari demahita hamu namarsak roha di hasyang anon. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pergugu naso hatudosan jala ama para siroha. Dang lomoro hamida hamatean ni perdosa. Mula manian perjahati tumadik kodalanna asa mangulu ibana ido di pangidoroham. Alani ubahe di pangidohami. Saya sudah tima turu-turum. Asa unang mangonai betuhami, saisi sasudi dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asiniroham, sai pergugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Mucat pe akaduluk, jalahumuttal akarobian, alai
anggo para sinirohaku naso tupa mucat siako, jala badan ni hadamioku naso tupa humordit, ninna Jahoba si asiho, hasa ngapoma di debata nadikijang. Mare demahita hosiana tata mahami nani raja ammo. Tangiho kamu mahata ni dibata turpuk epistel di hari mingguon tarsurat di pangukapon biddu 10 sia mamuka ayat onom sah rodi ayat 10. Dungi hubegima songon soarani natorop situtu, songon soarani ay gudang, songon soarani akka ronggur nagugu namadok. Haleluya. Ainunga mangarajai Tuhan debatata sigonggom saluhuna. Nunga dilehot tuibana abit nasaksak, jalanaya sialit tononna, ia abit nasaksaki, ima hapit toron niaka nabadia. Jadi manuka mau tujulu ni pakna sumo baibana gabi didok matuau unang masongoni dongan munapo sodoau jala dongan niaka haha anggim akanaung majalo panidangion siat Yesus debatado si sobaumu ai panidangion taringot tu Yesus ido todi panurirangon ido sahakna. Martua do akan atumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amen. Mare demahita pauli di iba nama roha munabi.
nati dakko maha porsiautai songon nahi nati dakko nidongata saha porsiau di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahoba ido ama pargugu nasu hatu dosan natu mapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabigabiya siya tod di perbadia adoram so habubuhan ido tuhata natumaon na birnit di panghuman ni Silatus namati terpajal do ibana di hau pinasilam na tuwa tubanwa turudong ditanom namula mangudu di ari patuduhon namanaik tu surgo laundu siam di bata jahoba amanai pergugu naso hatu dosani di sima ibana pemamulak sugut tu tanaon manguhumi harat na mangulu do namate au porsea di tod di porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panihala Kristen akan na badia doho di hasasani dosa doho di atai na madok mula mangulu do suhu daging ni halak na umate doho di hangoduan na soda-soda. Nuai pinasaha matiki patu begihon ede puji-pujian sian kor gabungan HKBP Teladan Medan. Mama dukung aja. Ayo panggil. Terima kasih Tuhan ya.
Pasu-pasungdo oleh Jesus ai angoluan inauasan sai songan buang dan marturosan di parngoluan pangiras pikiran Tuhan parholong pertano batuan basa-basantu nasoha-sohatan sai toku habi di pardaran bahen mahami naposo haposan mauliate dile monohamonangan nang pesipata marhangalutan si patali luang di pardalanan say hodona patuduhon dalam Tuhan oluan mauliat emang diholong mi Tuhan nama guru biang nasay malong Tuhan mauliat emang di masa mi Tuhan homanak punao mihomao mauliat emang di holong mi Tuhan nama guru biang nasay malong Tuhan mauliat emang di masa mi Tuhan homanak punao ihomao homanak punao ihomao Hurian itu hata tabegema titing namasa dohok nanang si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata Minggu tanggal 10 Desember tahun 2020 titing namarradam nabarjulu gorni mingguta sadarion ima minggu apen napaduahon laos papungu pelian amplot apet dohita sadarion tu haporluan Natal di tonga-tonga ni Huriata tapasaha mai ditiki papungu peliap paduahon dohot amplotan no topik minggu manomo-nomo raja partigor jala si parmona guarni minggu naneng ro ima minggu apen na padoluhon na paduahon parmingguon lansia di hari minggu sadarion di patupa Huriata do parmingguon lansia di lingkungan Moria Luban Curcur inobasan ni inang diakones tama si hotang dohot amang si tuabe lubat tobing masuk pukul 10.00 wit na patoluhon pasahat tohonan hapat di taon di mingguta sadarion di patupa Huriata HKBP do ulaun pasahat tohonan hapat di taon tu 37 halak calo padita niluhon ni opui borus HKBP Pendeta Dr. Robinson butar-butar ulau ni dipatupa di parmingguan pukul 10 wit hina suhuton ni HKBP Medan Sada Teladan
Distrik 10 Medan Aceh. Na paupaton pasahat tohonan guru huria Bibel Pro dohot diakones. Di hari Minggu 17 Desember tahun 2020 di Patupa Huriat HKBP do ulaun pasahat tohonan guru huria tu 10 pitu halak. Bibel Pro 27 halak, diakones 10 sia halak, niuluhon ni opuye porus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Ulau ni di Patupa di Parmingguan pukul 10 wit. Hinasuhuton ni HKBP Distrik 27 Borneo. Obartosi Parmingguan Manogot Minggu 17 Desember tahun 2020 masuk pukul 7.30 wit. Namangihut ima Natal Sekolah Minggu di hari Senin 11 Desember tahun 2020 patupaun ni huriata do perayaan Natal Sekolah Minggu gabungan horong sada kelas 0 TK sahat tu kelas cada SD maringanan di HKBP Piaraja masuk pukul 15 wit. Di hari Rabu 10 Desember tahun 2020 patupaun ni huriata do perayaan Natal Sekolah Minggu gabungan horong 2 kelas 2 sahatu kelas sopa SD maringanan di HKBP Piaraja masuk pukul 15 wit. Di hari Jumat 15 Desember tahun 2020 patupaun ni huriata do perayaan Natal Sekolah Minggu gabungan horong tolu kelas 5 sahatu SMP maringanan di HKBP Piaraja masuk pukul 15 wit. Ruas napidda mamuka mingguta sadarion pidda huria ma naparjolo keluarga derliana panggabian AMD dohot 2 halak yanakon nasida sian lingkungan sion pidda huria tu HKBP Pardomuan Resort Pardomuan Silakitang napaduahon keluarga Henry Simajutak ST Mariati Boru Aritonang AMD dohot sahalak ianakon nasida sian lingkungan sion pidda huria tu HKBP Pardomuan Resort Pardomuan Silakitang nabatuluhon keluarga Evelyn Simajutak SPD dohot sahalak ianakon nasida sian lingkungan sion pidda huria tu HKBP Pardomuan Resort Pardomuan Silakitang. Napaupato nima keluarga Ricardo Lubatobing inang Lisnawati Sitorus sian lingkungan Bethesda pidda huria tu HKBP Tanjung Karbus Resort Lubuk Pakam. Namangihut napasiahon napasapuluhon do nasapuluh 2 boyma taida di Stensilata nangsong ni titik parepengon muladong aka pandurato di aka goar boyma talaporhot tu aka situa lingkungan manang tu kantor ni huriata songonima kamang doho tamakenang titing namasa doho nanang si pamasaun di tonga-tonga ni huriata tuhatama nama masu-masu hita sudina. Mari demehita 510 Advenido di Tikion namar saringar di Tanaon Laos tapasaha map piliata. Oh
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Kristus namarlas niroha di bagasan mingguta minggu Advent na paduahon sadarion. Hamuaka dongan ruas nang parhalado ni HKBP di Saddo Portibion. Tarlumu bima di akadongan ruas nang parhalado nadong di HKBP Piaraja Tarutungon. Songoni matong nang ruas do parhalado ni HKBP Teladan sian Medan. Na huidanakin marseragam na botta na membuan lasni roha sukacita jalanau mangedehon edde nabui patuguhon hapor seota jala palas rohata. Hamuaka dongan sia sudut no poso. Aka si 37 hala bawa do paropuan naung parade dirina saliling walu tu sia taon. Asa boi pilihononna nguluna ngolu naung pinalua ni tuatai. Ngolu na macayarga di jolona. Gabi partohonan padita. Songoni manang sude akka damang dainang naung parsidohot. Songon tangan ni debata mamukas sian met na sidaon. Asabui pilihonom muna. Tu hatta, tu harajaun ni debata, tu huria Kristen Batak Protestan. Mari titangiang gugu nang parukilon. Bui hita sadarion. Patupa ulaon namar situhu di tonga-tonga ni huriatta. Natangi tuhata ni tuhata Yesus. Namando nunga tikina panen ale hurang pangula. Hata ni debata nanaeng manggohi lasni rohata di minggu Advent na paduahon sadarion. Ima hatana na dienet sian sada panuri rangion na manakapi asa sudena manangihon panuri rangion nai dang putus harapan. Dang mandele, dang mandate, mangadupi parukilon, alay baliksa, tugu jongjong, dirga si majujungna, ala Roma raja, ima bidu, sia di buku ni Sakaria, ayat sia sahat ro di ayat 10, songonodo tarsurat disi. Maria iya situtu maho ale boru Sion. Marolo polo maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumopoto. Partigo ribana jala si parmonang. Naserep dorohana jala marsi hudul di halode dohot di anak ni halode ina jala au maniapon akahureta sian Efraim dohot akahoda sian Jerusalem siap dohot sior tuhamuswon dungi
Barita honon nama hadameon tuaka bangso parbegu. Jala masuk tu gonggomanna sian laut tu laut. Jala sian batang aek Efrat sahat rodi ujung ni tanoon. Ido sahatna. Husadari hamu kadongan dung haruar nak kinau sian bagas dinas ni purus sakabipi masuk tu gedung Raja Pontas Lumban Tubing dalam mardalan hami au di jolo tu garejaon dung sahat tu bagas joron itu hatta huddu lau disi hirana duk wilala. Dakku boto alani dok ni ulau ni doan non naing pasahat tohonan tuto lupul pitu hala mana adong dope na asing naing nako kau tu son dang dope wilala hirana tu pasiding tarpasiding au na duki alai dukku jaha ayat siai Maria iya situ maho badono kudo tu diri kuda hamo kadongan iko Maria iya doa usadarion dang holan sebagai pribadi Padita Robinson butar-butar alai songone porus ni sadoha kabipi ala martaba ma tulu pulupitu hala na poso ni debata di partikian nuai usukum majohamu akadongan dong aku Padita dot sudi bihado pakai lalamu nuai Maria iya doroham todi hola pitu halak do mangudukon songono ati nang akadong aku Paditaon nak penga masa sentralisasi para pengon tong duk di lala puasa na duk kan Tuhan borus nami patupaon ulaon na hinirimmu siak kami akan naposom nah hinirim ni ruas ni huriai siak kami HP jol masuk Honda sida do kami duk ni lala behado hamu akainang dot damang nahwa wolongi ngadong nuaing di bagasa roham lasni rohai ala hurang dope na mangudukon jamita oman non ikon tuk palas roham dang holan na tongon rabdot hami dison di HKBP piara jaon alai disando HKBP ikon Maria iya ita puasa tahun 520 ada orang sorok Kristus bayako kamu dah 520 ada orang sorok Kristus nunga disakapi debata nah paroon nama raja dakolan tu halak Israel na baru mula sian habuangan tu Jerusalem alai dohot do tu saddo jolma di Portibio dohot ma tu hita nunga disakapi wana 520 tahun dung adora sorok Kristus na
Nang Roma raja alai hita halak Kristen nuaing nunga mandop, nunga makahilalahon, nunga makaporsiae, nunga mangauhon, nunga mangolopon, nang ro raja na disurirakon 520 adorak soro Kristus. Jalahita ruas ni HKBP. Mamuka sada walu onom sada sahat tunuaeng 162 tahun nunga sahat ibana nunga roh ibana tu hitabe sian sudut adorang so merdeka Indonesia dinabahat situtu nadangol bahat situtu na tertading dinabahat situtu na di bagasan parhatobanan ni akatot dina hodar dohot aka waso-haso di Portibion jala dung merdeka sada siau 45 sahat tunuaeng dina di perdalanan nai mace godang aka parukilan nunga ro rajai tu tonga-tonga ni hita hala bata. Ausai hurimang-rimangi do surung na ya Tuhan di beko kami holong na roham Tuhami soi sehami na pogos do punami na tertading do punami ala roho marhiti anak mi tutonga-tonga ni halak batam. Amin. Nungaro ibana 520 tambah 2020 tolu ade nungaro Yesus na disurirakon panurirang Sakaria Mole tema Tuhan ikolas doro aku songone porus ni huriata songo padita ai ngagodang na parjolo ditopot tuhatai di nguluna marsada-sada dang holan sarobang jolma di Portibion naung ditopot tuhatai dang holan hala Israel naung ditopo tibana dang holan hala Eropa ale nunga dohot hita hala Asia jala di bagasan Asia i adong halak Batak nah didok aka misionaris ya natakanga do alak Batako na pangototoi nagudangan pikiranna nagudangan akal-akalna alaya pala tu tonga-tongata do roi bana jalahita nunga majakon majalo madai hati goranna dia adalah Yesus itu adalah raja na tigor out sugari dang na tigor ibana kesamping kononna do pasidingonna do hita halak bata jala ditiki abad ke-19 paropuan ni halak bata kelas 3 4 5 6 7 bawa do kelas sada itu teh alai paropuan ni halak bata nungatong ditopot tuhatai mamuka sian naso terdidik nasida satu nang terdidik sekalipun nunga ditopot rajai jala saunari di Tikion 80% aktivis ni HKBP adalah perempuan dang mikralahmu na adil do rajai Tuhanmu adil dotong ibana tu kaum difabel sanga do ninna rohatta dang parsidohot kaum difabeli
tapa duru ibana sian parsaoran ni alak Kristen, gari ada di tonga-tonga ni alak Batak, dibeakon aka kaum difabel. Boto amu do par Jakarta lapatanna dibeakon, dipudi ni jabu, dipasung kaum difabel. Alai mamuka 100 tahun nasalpu Roma Tuhata Yesus marhite diakon ritih unang do kamu ritik ritih tuhe pata laho makubasi kaum difabel jalana di hari onom Desemberi pasroau madohoti wisuda Universitas SKBP Nomensen. Duksidung wisuda margo barma akka pemuncak. Top wisudawati. Sada sian akana topi ima boruni na sobui marnida Septiana boru Pasaribu martua mahmuda hamu ruasnya KBP namar marga Pasaribui ai nungaro raja itu ho tu margam adil doi bana nang boru nina soboi marnida boy pemuncak jalan nasugut pas nang borha tau sian jabu itongos sada dong aku mah sada TikTok na gajangna onom minit ahadon bana ditongos tuwe porusi pas nang marminggu naro aku sanga oma membuka. Adong masada boru silom, siat dong atas silom, namandok saya maka tidak konsonari. Nah, ia Universitas SKBP Nomensen nasionalis dan toleran karena saya putri Islam belajar di sini, dididik di sini dan menjadi sarjana. Luar biasa teh. Adil do Kristusi tu mana ngise. Termasuk tu naso maka porseai ibana. Datuk somartua hita dah mua kadongan. Nah, raja nasinirirakon ni si Sakariai nuai nunga rajata, raja na tigor, dangarong nanggosada ruasnya KBP na boy makilala na dangadil tuhatai tu nasida kecuali dah hamya ka seniormu au do nakana ditoruku dangadil makobasi ate kecuali alai na huboto ate akadongan padita dang maribar tahubasi alahita sikat ni Kristus. Tahu basi dotong na pogos. Tahu basi dotong na difabel. Tahu basi dotong na pogos dohot na mora. Danga dong sian ruas ni KBP. Na boy mando ia padita ni KBP. Sikat ni Kristusi doa kadongan nai dang makubasi tigor. Adil. Piado inong natua-tua dina pasikolahon geleng miho nyon situl puluh pitu halahon adong dilalaho hira sotigor Yesus Kristus tuho dia tidak adil terhadapmu Tuhan na burjuan Tuhan ini apa tuau tutup do sudah dalan mengelului narikot tu persikolahan ni anaki do boruki ado kamu makilala songoni kamu akan tua-tua ni situl puluh pitu halahon aku sendiri anak nina pogos
Sapuluh sada hami. Amokku buru kasar, inokku partani mamijam. Alai boy gabe padita. Boy gabe porus nih. Dia adalah raja yang adil. Nak peroa usian home na met butar-butar, soise butar-butar. Ati, anggo si Ahada ba, si Manjuntak, si Torus, nunga godang na beteng. Diro, itu teh, nunga marsudut-sudut, alai boleh butar-butar do. Dua generasi do pe na terdiri. Alai sianido di pabakit debata gabe. Ima adil ni Kristus. Alai napa dua honi madakolan natigor. Ibana ima si parmonang nunga di tonga-tonga ni portibion mamukasian abak parjolo sa tunuaing si parmonangi Kristus Yesusi nasi nuri rakon ni si Sakariai. Molo agak teologi sao satokin dungi pianon agak sosiologis satokin jala satokin nari agak politis mangalabati Yesus si parmonangi sabar hamode secara partodion nunga di pamonang Kristus hita maralohon dosa nunga di pamonang Kristus hita maralohon hamatean na manoktongi nunga di pamonang Kristus hita maralohon aka waso-waso ni toddi nahodar na jod mambain halak bata mebiar mardalan sian kuburan dang barani borngin ido teh soni do inang parteladan daong kan baunang lawamu aka anaha tu kuburan ninna kan molo pas hari pesta hari haheon boima ate ay larap kita gudang adong dope mabiar tu aka todi nahodar. Jadi na di bulan Agustusi lau mau rapon aka bisop eporus ni huria-huria Luther di Indonesia on tu Australia manopot huria Luther di Australia di boto hamudo di dia tu dia di bawah nasida hami lau marningot lau mempersajari sejarah nasida isa mama boto tu dia ma ibu kami lau maboto sejarah ni huria di si tudean ido di bawah mamu tudean di patudu omma napa jongjong huria nami guarna on ipat orang nasida ma songon dia paroni halak Kristen Jerman na Lutheran sian Jerman di abad pasapulsiahon dugi huber kami mah di dia do posisi di kuburan ni di jolo ni gereja di jolo ni gereja kuburan ni dibaen molo hita alak Batak di dia ibaen do kan hido kan do alama biar do hita ay mangulu do tod dini na matei na ruhata de anggo alaki daong di jolo ni gereja ido di tanom na porsei ala nunga dihilala dihaposi nunga ditaluhon aka kuasa-kuasa gelap oleh Yesus Kristus neonaka sudut nopo sonda kebutuhan mono nade mololahamu tu daerah di mana masih ada kekuatan magik wida majo barani amsi manang romahamu opo mulai tema dia sekawon alai unang matusia sotung dimu ade unang matusia ai so adong dope hutanom di badakon sotung dimu ade daong mudar ni Kristus nunga manobuso huasona dong diho todi ni debata pargugui mian di bagasako sotung mabiar ho
Omajo secara partodio nade. Molo di hita halak Kristen na di Eropa di Amerika, nang ditaluhon Yesus termasuk do ideologi na jahat. Songon ideologi ni si Hitler, na mandok, Holland halak Jerman do, na jago, na sing nai ditoru ni bangsa Jerman. Adok kamu na songon si Hitler. Berideologi songon si Hitler, na mandok Holland halak Batak do na jago, nasing nai itoro ni halak Batak. Adok kamu songon ni, mudah-mudahan dama deh, mau adong bertobatlah, ya. Ideologi juga sudah dikalahkan oleh Kristus. Gariada mulai jahamu, buku Efesus, surat Kolose, nunga ditoruni ibana sude akahuaso na dong di banua gijang dohok na di banua toru nunga ditaluhon ibana datuk so Maria iya rohamda marrajahon Kristus sipar mau nangi datung so Maria iya todini sude ruasnya KBP ai rajatai nunga makkamonakon manaluhon sude aka namanggugai jolmai, namanusai jolmai, ima Kristusi. Alaima partodion. Sosial. Tengok majoda halak Batak. Najulu song nasai di patorang akka seniorta sien sada huta tu hutan asing di Silidungon, di Toba, di Samosir. Ganu minggu, ganu bulan, martok tang. Ade, songoni hebat nih, partok tang nih, sampai pola olo dianggap sebagai pahlawan, molo dibawa nibana, si majujung nih parhutan nasada, tuh hutana. Ade, permusuhan. Alai dung gabe Kristen hitala Batak. Nunga masih olonga kita dangadong be permusuhan di antara margaon do margaan molotung adong pesa ada dua ruas ni marga X unang jopo gua isi X ya deh naman do Holland hami do nah tar basu nasingi honabura sada dua dui manang gorang do hamu partai lain ni sada dua do kan sada dua malotong dong nunga di parsada hita di bagasa sada persekutuan ni akanau di padame de bata dot dirina jalan mardame dot hita Maria ia matodita ai Kristusi nunga manaluhon permusuhan di antara orang Batak sendiri. Alau suku maju amakai nang doa makamang di bagas muna adong dope permusuhan di antara ni anak ni amuk tak sudut parjolo do sudut paduahon songona adong do ninna de apalagi songona au heana jolo au tubuni boru pardede modding uju PSP 5 tahun dungi mangalak boru mesyamuku ima inang panoroni boru juta na burju si pata tubuh do di basaron tubuh ni boru ahadon mardiket do bainoku holokku tu si adong dosa ada dua songoni pas sampai tu tahun 70-an songoni do pe todini halak Batak alai nuaing dang be termasuk maka dongata na soboi sian bortian na sendiri manubuhon anak manang boru nunga gabe di ain itu kan di ain jala halak Kristen Batak dang marasing rohana holongna tu anak na ni ain doh sian na tubuh sian bortian na sendiri nunga di pamonak kita sian ima sosial ngawi pagajong muate molo turusan non secara mendetail di jam tahun poruson jam tolu berak sidu kita non
apalagi secara politis. Nanti sempat sampai tahun 60-an bangsa-bangsa Eropa, bangsa-bangsa Amerika menjajah bangsa-bangsa Asia, Afrika. Tetapi bangsa-bangsa itu sejak tahun 60-an sudah merdeka, dibebaskan oleh Kristus melalui pengajarannya yang mengatakan tidak boleh ada penjajahan di dunia ini. Yesus itu raja kita yang adil, natigor parmonang. Nuaeng masuk mahita tuja mita no bagas. Ala songonido raja nongro tu tonga-tonga tai. Sukunota madirita. Marhitena manukun na pinangido ni Apostel Paulus namando alani gabe sitiru Kristus maho imitasio Kristi tiruma Kristusi molonakin Maria iya todim ala nunga di topot Yesus so ngamar tua ho danga dong be ibar musian nasing nunga di patu paiwana tungolum. Keadilan sudah dibuatnya, juga engkau sudah dimenangkannya. Sudah. Alai nuaeng, ala songoni marajatai behado hita maradopon naasi. Apakah engkau sudah seperti Kristus adil terhadap burung, terhadap anakmu? Nah orang ganteng, gua kena gantengi terus main telepon. Nanti ganu pari, pitu hali, dang tuk di telepon. Alai malah orang ganteng dak kola pardobana, alai parangena, sali satau pedang di telepon ko. Dang adil ho terhadap anakmu sendiri. Satu kenaya, nunjuk. Dang adil ho tu natorasmu, hei remaja dan pemuda warga HKBP, apakah engkau yang sudah dikunjungi Kristus, diberinya keadilan kepadamu, apakah engkau adil terhadap orang tuamu? Manang diperas ho terus natorasmi, dieksploitasi ho sampai subui modum natorasmi. Ala takang ho, nakal ho, pargabus ho, mar narkoba ho. Dang adil ho, tu nato rasmi nama kaolong yo. Nga adil ho. Alain apa dua homa. Parmonang do Kristus mi. Behara sikapmu tungoluon. Si talu-talu do ho di roham, partalu-talu do ho di roham, sorong mana ngahaku, sorong mana diaku, atau lema mate mau songono, bermental songoni do ho, HP Kristus mi, Kristus pemenang. Apakah engkau mengatakan atau lema? Ni jakon ma, aduh ata-bata ni nasib, si barakon, ngasongoni au tubuh. Pogos amokku do inokku songoni mau tong mate tak perlu adong hubotuan non jala di diau naing ditanom sorong hargaku mana terlalu berat ini tantangan, aku nggak sanggup. Biarlah seperti banyak di Taiwan dipotong ini bunuh diri. Terlalu sulit dapat pekerjaan hari-hari ini karena kita tengah beranjak dari aman ke suatu waktu tidak aman, belum tentu aman, mudah-mudahan aman tahun 2022.
Aka investor mabiaro. Gabi urang karejo. Behama wonon. Tumago mau. Marisap, molo marisap, barak sabugus sampai tu tolu. Tolu ahadu te. Tolu slok. Marisa mau asator marsai tau dungi mate gunana na mangulon. Songoni do mentalmu. Manang sebaliknya seperti Kristus, seberat apapun dia menahan. Dia kuat termasuk menghadapi kematian, dia tidak menyerah. Songoni do hita ruas ni AKBP. Unang ala soboy ho markati baju ditikin atalon tor dang marbadak beho lau tu gereja hilang semangat. Oh no, don karena Yesus itu adalah pemenang, kita juga yang sudah menjadi yang ditebusnya harus bermental pemenang. Jala songoni mahamon non akan opo sonate. Coba dulu nanti kalau engkau lihat sona guda kiedo purus nami tantangan di huria nape nasahatmu ulu honoku. Situana pe hirana sida do napuna huriai. Ruas nape saya dituduh maita iba holan na hepengi pikir yamu kabat ditai. Romu se aka sudut no poso. Dakta bo jamita ni aka padita ni aka BPON tumago may balao tu par jamitan ni par karismatikon. Padodoku purus nami. Papida jua usia ni. Jangan bermental. Aduh ate Indonesia Pak Kadep merturia nami pecundang. Itu teh pecundang, penyerah. But like Christ, the struggler, Christ, the victor. Ati amang sekjen nami Victor Tinambunan. The victor. Mamar lapatan di moloi purus macam itu the victor. Apalagi naneng Rosi nuri ma the victor. Tetapi kita adalah pengikut Yesus, the victor, the winner. Jangan gampang menyerah. Saya bersyukur bahwa setelah saya kelilingi ke 32 distrik itu di seluruh Indonesia ini dan juga di luar Indonesia, memang warga HKBP adalah petarung. Amin. Petarung. Dia tidak gampang menyerah. Makanya bangsa kita selalu membutuhkan orang-orang Kristen Batak, ruasnya KBP, molo sona tutup pitui, jojo bah, halak Kristen Batak ibu buka, sona tobal dindingi, jojo bah, pistar halak Batakon, boy di luluya ke dalan, nah sesuai itu kehendak Allah, nak pesi Batak, nah sesuai itu kehendak Allah, ade. Bagaimana mentalmu? Jala parpudi mate. Dina hujaha mamuka minggu nasalpu sakariaon siap bona sahat tujuh. Nian ngajut hujaha tarlumobi atiki manurat sada buku au citra pemberita firman Tuhan. Hujaha sudi sada komplit. Ale Roma Pak Kadep merturiaon na pardopahan na songon si Musa. Dido ibana do tuhami. Ikon jahom muro sian bona ni bukui sahat tu ujungna. Ima dalanmu majaha komplit dibeli. Ujaha mamu se mamu mukan muna salpu satu nasugut. Hutemukan mahamu kadongan songot dia si Sakariaon. Si Sakariaon songot dia. Dia tahu bangsanya sedang menghadapi tantangan yang besar membangun kembali Yerusalem yang sudah sempat menjadi puing-puing. Ditinggal oleh anak-anak Israel pilihan, para bangsawan dibuang 70 tahun. Mereka pulang memang tapi puing-puing. Juga tanah-tanah mereka di Judea
tandus. Roma ibana dang songon bahat dongan nuaing di Indonesia on. Kalau di Indonesia natong sudah jatuh ditimpa tangga pula. Itu teh ngajatuh dongan tahun. Aing ngahudok ketuho. Unang baisoni nuaing ngadi aiho tahun, ini kan sudah jatuh ditimpa tangga pula. Bermental seperti itu. Asa bulus dok di lalaho dang ditangioko na sehat nih natorasmon tahun. Tapi Sakaria tidak begitu. Di suarahon ibana ma beha asa naik semangat nih bangsoi. Dia ungkapkan harapan-harapan yang besar. Coba saya baca beberapa ayat. Asabui di hamu usaha ni sada panurirang nama keholongi bangsona. Jala makatahon hata ni debata nama keholongi bangsonai. Ida majuda di bidusada. Ayat 10. Di baheni songonon dohatani Jehovah mamatabuna nungamar pangulahi rohaku tu Jerusalem ikon paulion muse bagasu di bagasan hutai ninna Jehovah sebaot jala sitahon mahotang panuhati humaliang Jerusalem. Wah. Dia bangkitkan semangat orang-orang yang baru pulang itu supaya tidak menyerah. Tapi bersemangat karena Allah sudah mengampuni mereka. Dan Allah tengah bertindak melakukan sesuatu supaya tujuan mereka kembali dari pembuangan itu bisa dipenuhi. Di dok mamuse di bidu 2 ayat 8. Jala di dok tu ibana. Marlojong maho dok matu doli-doli on songonon. Gabe adaran manardas ma Jerusalem dibaen hinadea ni jolma do pinahan di tonga-tonga. Yang tadinya tandus tanpa binatang, yang tadinya tidak subur, sudah tidak ada lagi tanaman, sekarang diberitahukan kepada mereka bahwa hutan asida akan ditumbuhi oleh suat-suanan. Jala akar binatang yang dibutuhkan untuk ekonomi ada. Jalan apa tuluhon di dokma di pasal 2 ayat 10 tolu. Ai idama lalu honokku matangaku tu nasida imaka musuh ni bangsoi. Asa gabe taban-taban nasida dihala napi narhatoban nasida nasai laon. Tadinya ditaban, sekarang menjadi panaban. Dibalikkan debata hidup orang yang baru pulang itu. Jala di bidutolu ayat 10 di dok songonon. Laos dinasa dari ninna Jehovah sebaot pion muna maganup ale-ale muna B marlinggom tutoru ni hau anggurna do tutoru ni hau atta jauhnya berbuah lebat dan mereka bisa manarihon na asing. Sadanai di bidu 10 ayat onom didok songonon. Jala margogo bainokku pinopar ni Juda. Jala pamonangokku ia pinopar ni si Joseph. Jala pasuangokku nasida tu inganan nahian. Ai marpangulahi do rohaku tu nasida. Jala songon nasodung nasida hubolokon pangalahon nasida sogut. Ai Jehovah debata nasida. Jala au alusakku do tangiang nasida. Alusakku do tangiang nasida. Di ngotamudo andorak suabuangan di paingot dang natagi honokku tangiangmu. Margajang-gajak peho martangiang dang tangiangku. Alain waing Roma si Sakaria dipakai di bata mandok
alusakuma tangyang nasida. Nuaeng tu akan naeng majalo tohonan. Songona udo natuari. Engkau sebentar lagi adalah pendeta yang menurut pengakuan iman dan liturgi HKBP partonaan ni Kristus. Ala partonaan ni Kristus ho, jala Kristusi ulaona membangkitkan harapan ni jolma. Sotung balik sa diulaho. Mambain ruasmu madate. Mambain ruasmu makilala dangol nai ngulukon. No. Engkau harus mampu membangkitkan harapan-harapan dari jemaat kita. Apalagi pada saat-saat ini ketika terlalu banyak bencana-bencana alam. Itulah yang kami lakukan bersama teman-teman saya, pimpinan yang 5. Lao dohami tubakara. Ikon 5 sahami lao tu si. Laho membangkitkan harapan niruasta. Na mago jabuna. Di pangan banjir banda. Buat kami dunia bantuan. Nah tapa pungu sian sado HKBP. Satu natuari pungu 350 juta sian sado HKBP di bagasan beberapa hari. Roro beran noni tu hari-hari neneng roon. Kuliah kami bantuan sembako marasam 100 juta. Asa unang bonom nasida di pakiralaan namando namuru do debatatu hami. Na diuhum debatado hami dang songoni hudok kami. Rap tumatangis do debatado nasida hala agoan dakolan arta nasida alai hosa ni dongan sarip. Romatong ipurus hubai kami ma boras sipirni dakolani diulosi ipurus ma sude siono pulualu kakak hubigi mamuse Roma sien medan Roma sien dia mangapuli nasida. Engkau diutus Kristus untuk membangkitkan harapan, mengabarkan kabar baik. Kalaupun engkau memberitakan ada ancaman hukuman oleh Allah karena umatmu tidak bertobat, ketika engkau melihat dia terjatuh unang dok tahun balik sadok mak apu 5 nasida asa kembali direstorasi. Tirulah Sakaria. Asa bui ruas mian nontong Maria. Iya. Nuaing husukun mamu. Dung hu pasahat jamita inakin. Nga Maria iya todin. Nga gumurang mando. Arong ko petong nama mereng hapi na dak pola ibigi na usukun. Ate. Pos rohaku rupon ni todin itu hatta na dung dibege hamu jamita sian Sakaria sia ayat sia tu 10 na patorakon sakap ni debata taringo tu raja nama nopok nasida jalahita songon ala Kristen nunga tapak kilalahon naung roi bana tu tonga tongata tarlumobi tu hita ala Kristen Batak sotung dang Maria iya toding tarlumobi dina masuk maita minggu adven dohok minggu nata ipasu-pasu tu hata mahatana tatangnya kema aka anggitawon na naing mamilihon nguluna naing marpada na nondo de bata mangulaon-ulaon ni padita na doki di tonga-tonga ni HKBP na ipolana ima memberitahon berita nauli manmahani asau nangadong na makilala na ditadikon de bata ibana balik sa ikon ganup na pinarmahanmu makilala makaposi madai na di sarihon debatado nasida nang aka poparan nasida. Rade mahamu roan no tujulu ibagasan sada tekad yang bulat bahwa engkau
menerima tahbisan tohonan pahapat di tahun justru ketika firman Tuhan dari Sakaria 9 ayat 9 sampai 10 berbicara kepadamu, yaitu engkau adalah orang yang bersukacita karena Kristus bukan saja menemuimu tapi juga memanggilmu, menghargai hidupmu supaya engkau berguna baginya, tetapi juga agar engkau mampu membangkitkan semangat dari semua warga AKBP dan yang tidak percaya kepada Kristus, agar mereka juga mariaya. Amin. Bertanya. Mau lihat mali Tuhan di hatam naung hutang yok kami. Di bonana li Tuhan husukun diriku. Bahasa songonna borat huilala. HP naing di pakulingi hatami don nang ausad diri sadarion. Na nunga ditopot raja iau. Mamukasian siamek metaku. Sahat tuna uju poso au. Jala mamuka poso au nunga di pararho nguluku. Gabe parbarita nauli. Napa botohon hinatigor ni anak mi Yesus Kristus. Tu sadok jolma na di portibion. Napa botohon ali Tuhan. Taringot tu anak mi Yesus Kristus si parmonangi. Naong pamonakko nau. Jalan atok tong pamonakko nau. Nang di hari-hari na neng roon. Di nahudu ti dope Tuhan. Mangulahon ulaon na duki di huriam. Songon epurus nama nangyakon marmahane. Dohot manguluhon huriam. Songoni manang ruasmu ganup. Tarlumubi Tuhan. Akan nanaing majalo tohonani. Tohonan na do na badiay siya ko sa darion. Asanang nasida boy di iani. Las ni roha. Ala. Dakkolan. Hoga be raja nasida. Alay di pararho. Ngulu nasida. Mamaritahon. Barita nauli taringot tu. Kristus Yesus si paluay. Asa ganup na hinobasan nasida mamuka. Sadarion sahat tuna sudah gogo. Jala sahat tuna marujung ngolu. Boy ali Tuhan. Di pabakit nasida marpak kirimon na mangulu. Mangadopi akatantangan ni ngolu. Mau lihatin madiho. Pasu-pasu ma nasida non. Jala utangnya komat tujulum sude ruas ni AKBP. Asanang nasida Maria iya Tuhan. Ala nunga ditopot anak mi raja ihami. Jala ditogihon hatam sadarion tuhami ruas ni huriam. Asa olo hami maniru anak mi. Patupa imitasyo Kristi. Di ngolu nami siganupari. Mau lihat madiho. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Tangyang namion tangion. Masangak maguarmu martua mahame. Aka anak dok burung naong tinubus mi macayarga. Amin. Mari demahita nomor 500 sada Borusion Las Roham Uhud Mahita Pasahat Pelian Paduahon. Yon di son on mau bain disimpan di off amak dah. Ya sementara. Salinai.
Nuai sahak mahita hamo kadongan tu ulaon pasahaton tohonan hapat di tahun marede mahita sian buku ende nomor 156 ayat sada Yesus parmahani Ali Tuhan di bata top pamarohan na iyas di bagasan au jalalehon diau tod di nai baru jala nam marsi hohot martangiang mahita Ali Tuhan di bata amanami para siroha na sumurung di dokon anakmu do hami mangido panabi akan burju tuho si suruonmu tu si sabioni mamaritahon hatam tujolma alani umbain narohami nuaing tujolom mangasahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mangido tuho sai topot mahami na pungudison laho pasahaton ulaon hapan di taon tu akka dongan namion lehon matod di porbadia tu nasida akan naong pinabakitmu asa malo nasida majamitahon hatam asa marhiras ni roha nasida mambuan barita nauli bahen hamuliaon di anak aholongan ni roham ukap jalapatiur maroa nasida asa mian nasida di bagasan ho jala satung bulu suroha nasida toktong maniup hatam do makarikoton ulaon na pinasahatmu tu nasida sai tupahi maulon nasida asa maruliupa nasida rap dohot akan na pinarmahanna di hangoluan sogot mari tehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hamu akadongan disuruh amatana di benua gijangido anakna Tuhan Yesus Kristus tutanoon gabe jolma asa tarawain jolma manusia mana daholong ni rohani dewata di nasida asa marpos ni roha nasida di ibana jala sumuang nasida tu harajaonna gabe masuk nasida tumean hanguluan nasa leling ni lelingna jadi dungsun ulaon ni anak ni dewata di tanoon di pasahat matohonan tu akka anak siseani asa nasida pabuahon doho pasahaton naung hinamonakon nai tu dongan na jolma akup ni didok apostel Paulus do di pabakit tu hatta do deba gabe apostel deba gabe panurirang deba gabe parbarita, deba gabe parmahan, deba gabe pangajari.
asa sundenggan akan abadia itu ulau ni. Siani mata kasta boto. Tuhan Yesus Kristus do mangojakon tohonan hapat di tahun. Manghyuton hata odeng sai di pabakit debata di tonga-tonga ni huriana akapat dita. Mulai tap nina dung ojak huriai di tanoon ro di tiki nuaeng. Bege hamu manuaeng padok ni debata taringot tu tohonan hapat di tahun. Dungi di dapoton Yesus mana sida di dokma. Nunga sahat tuau nasa huaso na di banua gijang dohot na di tanoon. Laho mahamu podai hamu masaluhut bangso. Di hamu mana sida tu bagasan gorni ama anak do tondi porbadia. Laos ajari hamu mana sida mangaraduti nasa hata naung hupatikon Tuhamu. Aida ma sai na dongan aku dohamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Asa dong mangan nasida di dok Yesus ma tu si Simon Petrus, ale Simon anak ni si Jonas, humolong roham dia usia anak kau, jadi di dok matu ibana, olo Tuhan, di boto hodo holong ni rohakku di hok, jadi di dok Yesus matu ibana. Parmahani ma anak ni biru-biruku. Dungi ninna musema padua haliho. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi dok matu ibana. Ulu Tuhan. Di boto hodo holong ni rohakku diho. Dungi di dok matu ibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Dungi di dok ma patudu haliho tu ibana. Simon anak ni si Jonas holong doroham diau jadi marsak marohan ni si Petrus ala patulu haliho di dok tu ibana holong doroham diau jadi di dok matu ibana saluhu na ali Tuhan di botoho di tadahodo holong ni rohakku diho dungi di dok Yesus matu ibana parmahani ma akka biru-biruku. Ai holoi do Tuhani sian nasa seret niroha huhut mariluilu manaon pangujunan akan tahop tuau di bahen tahini halak Jahudi dang nahutabunihon manangaha namarguna naso haru cinamitahon manang pinudahon Tuhamu di hatoropan nang marsa saja bupe. Toktong dohu hati dakon tuhalak Jahudi nang tuhalak Junani hamu bani roha tu debata dohot hapur siaw di tuhatta Yesus Kristus. Anggo saunari songon na di ihoti to di idoaw laho tu Jerusalem. Soarong huboto manang dia naneng masa tuaw disi. Holanon hira di ganup huta di lubahon tod di perbadia tali dohok na porsuk do si tagamokku disi alai dang pola arga hurajumi hosakku asal mahu paujung lakaki dohot ulau naung hujalo sian Tuhan Yesus imana makatidakon barita nauli taringot tu asini rohani debata atau ramoti hamuma dirimu ro di sandok panggungani ai di patindang ton di parbadiai dohamu gabe si mata-matai asa di parmahani hamu huriani Tuhani na tinobusna marhite sian mudarna sabdiri dibaheni dungo mahamu ingot hamuma naso marpacadian au arian dohot bormin 3 tahun lelengna paingoton ganuk hamu mardongan ilu-ilu ope
Hupasahat mahamunuaing tu debata dohot tu hata asini rohana. Ibana do namar gugu patuguhon roha jala mangalehon sitianoni tu saluhut nabadiai. Alai dohot do di bagasakko di haporsiai rohaku alani ihu paingot ho asa di parata-rata ho si lehon-lehon di debata na tuhoi dina huapehon tangaki tuho ai di lehon debata do tuhita to di hagogoon to di haholongon to di pangarajo diri dada to di hatahuton. Mare de mahita tunggodang si tutu. Atong aledongan tohonan nabadia do si jalon munanuaing ai sian Tuhan Yesus do tohonan nasongoni alanihu pasingoton jalahu pabua matuhamu partureni pangaradotion di tohonan hapad di tahun asat takas di botohamu dok ni tohonani parjolo ramotan muna ma arta nasian Tuhan Yesus songon nabinahen ni parmahan mangaramoti na di ibana asa unang mago ai peakonon muna do sogot ruji-ruji taringot tuaka na pinaramahan muna di jolo ni Tuhani nagabe si tiruod dohamu di jolo ni akan na pinasat tuamu di bani takas mahatahok kamu tunasida hata ni debata na tersurat dia kasurat na di padan na robi dohot dia kasurat na di padan na baru buat hamu masyani hata ipoda apo-apo si paingot apul-apul dohot hata pamit cangon hobbar tu akka namasa songon hido di bahay naka apostel songon nanido ni apostel Petrus molo adong na marjamita di hatahon mahatana songon hata ni debata molo adong manangise na marhobas hobbar mai tugogo nanilehon ni debata asa dapotan hasangapon debata marite-ite Tuhan Yesus Kristus di nasaluhutna sialon muna jala si talu honon munama nasa hata-hata namar salisi tu hata ni debata marlabo ni roha mahamu mamicangi akan mangalo anggiat di lehon debata hamu baon ni roha asa di boto nasida hasitongan atong
Ramoti hamu madirimuna dohot nasapungwani manang tu dia hamu di paoja tot di porbadia. Asa di parmahani hamu hurian ide bata. Nah hinokop na imarite ite Tuhan Yesus Kristus. Ikon barita honon muna do hata si haporseaoni. Imana ni leon ni de bata padenggaton jolma tu ibana. Ai ido dalan tuhangoluan, dalan tuhamu baon ni roha, doh dalan pardamaian ni jolma tu de bata. Pardengganan na songonima pabuon muna tu akan apinasahat tuhamu. Atong sikat ni Kristus ido hamu mangelek-elek. Jala dohoron muna matu jolmai. Sayolo mahamu padengganon tu de bata. Napaduahon. Songon takas ni pamodayon muna dia kanaolo tu hadaulaton tu de bata. Ikon songon ima takas pamicangon muna dia kana soolo tu hangoluan. Asa udang adong namago. Alas wada si paingot. Jala unang marsapatan na sida tuhamu. Ingot hamu mana tarsurati. Yaho ale anak ni jolma nunga hupabakit hoga besi parmahan ni ala Israel ikon tangi hononmu hata naruar sian pamangakku. Sikatu maho palubahon nasida. Molo hudo tu akapar dosa na tu hamatean na maho. Gabe so di palubahoi bana. Dang dia pulihoi bana. Asa di pauba rohana. Asa mangolu. Nama te do tutupar dosa ialani dosana. Alai sian tanganmu do tunggu oku mudarna. Alai molo di palubaho pardosai. Hapedang di pau barohana dohot pambayanana. Mate ma ibana tutu di bagasan dosana. Alai malua do yang gotodim. Napa tuluhon? Alai dada holan ulau nodeng napi nasahat tupat dita. Ai dinalaho mana dikontanoon Tuhan Yesus jumolo do di padiri ulau nabadia na dua ragami. Namangan parpadanan nabadia do nasaragam. Nasaragam nari ima padidion nabadia. Nati nonahon nai dinalaho manaik iwana tu banua gijang. Asa radotan muna ma ulaon na badia na dua ragami. Songon parhobas di bagas ni de batama hamu mangula hosa. Takasma pamanat hamu akadongani asa holan akan tahu akan atumadda dosana akan mangarsakon pambayananna. Jalan olo paubahon rohana manjonohi panganan nabadiai. Abba tomuna do akan ajukat. Akan alomoroha di dosa. Asa unang dijonohi nabadiai. Ingot hamuma. Di pasahat Tuhan Yesus do anak kitsu ni banua gijang tuhuriana. Asa dipabali akan nasolo paubahon rohana. Ainin nado. Hulehon petuho anak kitsuni harajaon na di akka banua gijangi. Nasa nani iho tanmi di tanoon. Natarihot doi nang di akka banua gijang. Jalamolo adong di har-hariho di tanoon. Har-har doi nang di
akka banua gicang. Dido Tuhan Yesus dope jalo hamu matot di porbadia molo di sesahamu dosa ni manangise naung sesa mai. Molo di paingot hamu dosa ni manangise, maaf, molo di pahot hamu dosa ni manangise naung hot doi. Napa paton akup ni radot mahamu paturetereho nakada danak maniru pambayan ni Tuhan Yesus. Ay dido Tuhan Yesus sahali loas hamuma akadat danakiro tuau unang orayamu nasida. Ay dia kasih songonido harajaon ni debata. Diba ini ajar hon hamuma pamusatan nihatan ni debata manang kateismus do jamita tua kadak danak podai hamuma nasida asa diboto hadaulaton tu debata dohot hapatunon tujolma abad hamuma nasan na tau mangago danak ay parmahan dohamu songon naung nidok ni Tuhan Yesus parmahani ma akka anak ni biru-biruku palimahon ramoti hamu masaluhud pangisi ni huriai aka nama balu aka ama ina doli-doli dohot anak boru maniru pambayan ni apostel Paulus ay ninna do tu halak Efesus dibayani jaga mahamu ingot hamu ma naso matcoho tau saleleng ni 3 tahun arian do borngin paingoton ganup hamu huhut marilu-ilu tangya kok kamu masaluhud napi nasahat Tuhamu asa diramoti Tuhan Yesus nasida jala di pasu-pasu marhite hite tod di porbadia paunopon akup ni saitu rema parange munai asa tau tiruan hamu diakana pinaran munai tiruan di hata di pangalaho di haporseaon dohot di holong ni roha ingot hamu mana ni dok ni hata ni debata ikon unang marhaurahon situai harajaan ni sada boru-boru unang parmabuk nama roha naturemat parange nalas roha ditamue pangajari unang sisobur tuak unang pangalicingi unang parpangomoan nasotama alai ikon partalup ni roha do naso parbada naso ipolan di perak nadenggan mangarajai dongan nasabagas parianak konsiolo yajar di bagasan nasa hatomanon ay molo adong manangise nasomalo manggonggomi isi ni bagas na tumbe hama tarpat turesa huriani debata papi Tuhon ikon ture bayono muna saluhut aturan ni ulon munai mangihuton patik ni iduk muna sahata mahamudot akadongan padita di pangalaho ni pangoloyon tu di bata unang pulik-pulik marpikiran unang marsalisiata do roha unang masigasipan asa saud dihamuna pinangido ni Tuhan Yesus yang amana dina nidok nai
sai tok tong ma di goar muna sida na nilion mitu au asa sadana sida songon hita marede mahita. Atorangan taringot tu pohonan hapa di tahun songon na pinatorang ni hata ni di bata namanukun maau nuaeng dihamu di parhatu turoham do akasurat na di padan narobi dot akasurat na di padan nem baru ido hata ni di bata na patuduhon dalan tuhangoluan na sorasuda jalan olo doho mambolokon saluhut poda na asing jalan mangalo nasa na marsalisi tu hata na tarsurat disi na olo doho mangulahon tohonani hobar tu nahu jahanakin ima taringot tu poda dohot pangalaho jalan olo doho mamaratetehon hata pamicangon nasian idukmu ditikina atong na jongjong dohamu di jolo ni debata do di jolo ni huriaon molo naung sada situtu rohamuna majalo tohonan hapat di taon jala molo naolo hamu mangula hotsa sian nasa rohamuna dok hamuma marede mahika ubege Yesus madu Ubege Jesus manjau, ubege Jesus manjau, si palu manjau, bosan silang ihuton maaf, sai ihuton aku Jesus. Sai ihuton aku Jesus, sai ihuton aku Jesus, ihuton Jesus Tuhaki. Alai jalau munado hagogo ni tod di perbadia na songgop tuhamu
gawe sitidangiku mahamu di Jerusalem, doho di sadok Judea, doho di Samaria, saat rodi ujung ni tanoon. Jadi ni nama madok nasida, lau mahamu tuliat portibion, jami tahu kamu ma barita naulii tunasa natinoppa, na porsea jala tardidi dapotan haluaon, alait naso porsiai hona uhum do. Idama nunga sahat kulehon akahataku tubagasan pamanganmu. Idama hupabakit doho sadarion mangaranapi akabangso dohot akaharajaon. Laho mangurati dohot maniapon. Mangago dohot mangaloha, paulihon dohot manuan. Lehet nai di atas ni akaduluk akapak ni perbarita nauli na patubigihon hadameon na mamaritahon barita nauli na patubigihon hatuaon na madok tusion debatado baki raja. Yaho anak ni jolma nungahu pabakit ho bahen si parmahan halak Israel di baheni saitangihon mahata naruar sian pamangaku akka si patol hasonmu palubanasida sian au Atong lahumaho madapoton akka naung terbuang manopot akka anak ni bangsom pakulingam munasida jaladohonom mutu nasida songonodo hata ni Tuhan Jehovah manang tangihonon na manang na dang.
Ale Tiofani Iswara Rumapea Sarjana Teologi. Hupabakit Jala Huurasi Maho Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marite hite goar ni de bata ama anak do tondi porbadia. Ale Resna Idayanti Sipayung Sarjana Teologi. Hupabakit Jala Huurasi Maho Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan. Mari hite goar ni de bata ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugui, jala di togu-togu tu hattai maho marhite-hite toddi porbadia. Mangulahon tohonan hapad di taon. Asagabe pangulana burjuho. Nama parbuehon parbuen na dinggan rodi saliling nilelengna. Di patau de batamaho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus sipa sangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Erma Dwi Natalia Lumban Gaul SSI. Hupabakit Jala Huurasi Maho Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de bata ama anak do tondi porbadia. Ale Dewi Dian Ayu Sinaga Sarjana Teologi. Hupabakit Jala Huurasi Maho Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de bata ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugoi, jala di togu-togu tu hattai maho marhite-hite tondi porbadia mangulahon tohonan hapad ditau. Asagabe pangulana burjuho nama parbuehon parbuen na denggan. Rodi saleleng ni leleng. Di patau de batamaho tu akka ulaoni. Mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus sipa sangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Dina Putriana Damanik Sarjana Teologi.
hupa bakit jala huurasi maho gabe padita di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de bata ama anak do tondi porbadia. Ale Iin Loli Veronica Hutagaol sarjana teologi hubabakit jala huurasi maho gabe padita di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de bata ama anak dohot tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhattai maho marhite-hite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangula na burjuho nama parbuehon parbuena denggan rodi saliling nileleng. Di patau de patama ho tu akka ulaoni. Mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Nehemia Sitinjak sarjana teologi hupabakit jala huurasi maho gabe padita di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de bata ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhatai maho marhite-hite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon, asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nilelengna, di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Alai borak mahamu mamarita hon hataon nunga songgop harajau benua gijani. Pamalum hamuma sahid ni nanamar sahid pangulu hamuma akan namate ias mabahen hamu akan nahuliton babali hamuma akan sibolis si basa-basa doi tu hamu atau basa-basa hon hamu mai Aidang tarulah hamu agia anggo somardongan au. Alani i hupai ngotho
asa di parata-rataho silehon-lehon ni debata na tuhui dina huapehon tangaki tuho. Ai dilehor debatado tuhita tol di hagogoon, tol di haholongon, tol di pangarajaon diri, dada tol di hatahuton. Unang maho mabiar, hatahon ma. Unang maho mauhom, ay hudongani piho, dang tarhahua manangiseho lau mangago, ay torop do halak diau di hutaon. Ali Prisyanto Sinaga, sarjana teologi. Hupabakit jalahu urasi maho, gabe padita di huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama, anak dohot tondi porbadia. Ali Eksan Mangamudi Sitompul, sarjana teologi. Hupabakit jalahu urasi maho, gabe padita di huria Kristen Batak Protestan. Marite-hite goar ni de Batak ama, anak doho tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai maho marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapaditau. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng nilelengna. Di patau de batama ho tu waka ulaoni, mangulahon nahombar tu hatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, si pas sangaponi, rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Risman Ramos Sinurat, sarjana teologi. Hupabakit jalahu urasi maho gabe padita di huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama, anak doho tondi porbadia. Ale Rudy Clinton Sinaga, sarjana teologi. Hupabakit jalahu urasi maho, gabe padita di huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama, anak doton di porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugoi, jala di togu-togu tu hatai maho marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapa di tahun. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng ni lelengna.
di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi sa leleng ni lelengna. Amin. Ale Juandri Jurisman Marojahan Situmorang Sarjana Teologi Upabakit Jalahu Urasi Maho Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de Bata Ama anak do tondi porbadia Ale Joseph Hotasi Sihotang SSI Hupabakit Jala Huurasi Maho Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de Bata Ama anak do tondi porbadia di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi. Jala di togu-togu tu hattai maho marhite-hite toddi porbadia. Mangulahon tohonan hapad di tahun. Asagabe pangula na burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng nileleng na. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu katana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale-alik kumahamuna molo diulahamu nahupatikoni tuhamu dang hugoar behamu anak somang aidang diboto anak somang na niulani idukna ale-ale dohamu hudok ainunga hupabotohot tuhamu saluhut na nahubigi sian damang Dada hamu mamilit au do mamilit hamu, jala hupadiri hamu, asalau hamu mar parbue, jala asamian parbue munai, asa dilehon tu hamu nasa si pangidoon muna sian amai, mar hite-hite goarhu. Kusuru dohamu songon biru-biru, tutonga-tongan yak kababiat. Tiba heni patas mahamu marroha songon uluk, huhut lidang marohamuna songon darapati. Nin nama madok nasida, bidang donian sisabion, alai otik do anggo pangula. Onpe
Ele-kele kamu ma napuna si Sabioni, anggiat di paborhat aka pamula tu si Sabion nai. Lau mahamu hira biru-biru dohamu husuru tu tonga-tongannya kababiat. Unang buah kamu hade-hade manang hajut, manang sipatu pe. Unang tabihamu halak itong adalan. Ale Frido Juniper Nainggolan, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni debata ama anak do tondi porbadia. Ale Rahmat Indra Marune Simanukalit, sarjana teologi. Hupabakit jalahu urasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de bata ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hattai maho marhite-hite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapad di tao. Asagabe pangulana burjuho nama parbuehon parbuena denggan, rodi saleleng ni lelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Doni Pasca Martianus Siburian, sarjana teologi. Hupabakit jalahu urasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de bata ama anak do tondi porbadia. Ale paidoan sahat marulitua butar-butar, sarjana teologi. Hupabakit jalahu urasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de bata ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hattai maho marhite-hite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena dinggan, rodi saliling nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin.
Ale Mindo Batara Daulai Sarjana Teologi. Hupa bakit jalahu urasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak dohot tondi porbadia. Ale Patar Luban Siadari Sarjana Teologi. Hupa bakit jalahu urasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak dohot tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugui. Jala di togu-togu tu hatai maho marhite-hite todi porbadia. Mangulahon tohonan hapaditao. Asa gabe pangulana burjuho. Nama parbuehon parbuena dengan rodi saleleng nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Nunga hupasahat tuhamu huaso madigi ya kauluk dohot hala doh mangalo nasa hagugun ni musui naso tupa hahuon nahamu. Alai dang pola las rohamuna ala naung gurudokmu akato dii. Omma tahe halasok kamu naung tarsurat goarmuna di benua gicangi. Jaga mahamu di akka jolma, ai pasahatonna dohamu tuaka paruhuman, jala lisinganna dohamu di akka perguruan nasida. Tuguon nasida dohamu, tujulu ni akka panggonggomi, doho tujulu ni akka raja alaniahu. Bahen panidangihot tu nasida, doho tu akka si pelebegu. Solukon hamuma pakaian senjata nasian debata. Asa terlalu hamu uti-utian ni si polisi. Aidada marukil hita mangalo mudar dohot sibuk. Aka harajaudo. Aka parhuaso. Aka sigomgomi hasiangan hahulomonon. Aka todi hajahaton nadigijangi. Ale Kristanto Siahan Sarjana Teologi. Hubabakit jalahu urasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia.
Ale Surya Jo Medi na 70 sarjana teologi. Hupabakit jalahu urasi maho. Gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai maho marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saleleng nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Rahman Saputra Tamba, sarjana teologi. Hupabakit jalahu urasi maho, gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia. Ale Parlin Epipanias Marpaung, sarjana teologi. Hupabakit jalahu urasi maho, gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai maho marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho nama parbuehon parbuena denggan, rodi saleleng nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Petra Yovinka Martin Saragi, sarjana teologi. Hupabakit jalahu urasi maho, gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia.
Ale Natal Marfalino Hamonangan Manalu SSI. Hubabakit jala huurasi maho gabe padita di huria Kristen Batak Protestan marite-hite goar ni de Batak ama anak doho tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugui, jala di togu-togu tu hatai maho marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng nileleng na. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon tohonan mangulahon nah hobbar tuhatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Huapoi mahamu akadongan jaga hau kamu ma akan mabikasi persalisian dohot pargasipan mangalo poda naung gini rohon muna jala pasidik kamu ma nasida gugun ma hatani Kristus maringana di tonga-tonga muna mardongan sadok hapistaran mahamu masih ajaran jala masih pasingotan marhite-hite aka ede pesalmen ede puji-pujian dohot ede partot dion ede hokamu ma debata di bagasan rohamuna marroha hamauleteon ope unang ma bolgo kamu hiras ni rohamuna ay balgado upanii ay habengito do narocot di hamu asa tarula hamu lo monirohan di debata jala dapot baga-bagai atong oloy hamu ma debata alo hamu ma si polisi dungi maporus ma ibana sian ham pajono kamu ma tu debata dungi pajonohon nama tuhamu akup ni saroha mahamu saluhutna sa pakilalaan akka namar holong ni roha di dongan na marasin roha na seret unang ma baleson hamu najat aloni najat pangicahion aloni pangicahion lama masu-masu mahamu ay naeng teanon muna do pasu-pasu umbahin na tarjou hamu Ali Patuan Doado Saputra Manurung Sarjana Teologi Hupabakit Jala Huurasi Maho Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia Ale Roni Saputra Sianturi Sarjana Teologi Hupabakit Jala Huurasi Maho Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de Batak ama
anak dohot tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hattai maho marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad ditau. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbueh na dinggan, rodi saleleng ni lelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale tupal maralasan pasaribu sarjana teologi. Hupa bakit jala huurasi maho. Gabe padita di huria Kristen bata Protestan. Marhite-hite goar ni dewata ama anak do tondi porbadia. Ale Tito Ananta Silalahi sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi maho. Gabe padita di huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de bata ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugoi, jala di togu-togu tu hattai maho marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na dinggan. Rodi saleleng ni lelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni. Mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi. Rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Joel Perlindungan Turnip SSI. Hupabakit jalahu urasi maho. Gabe padita di huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite gorni de bata ama anak do tondi porbadia. Ale Doni Manatap Manulang sarjana teologi. Hu pabakit
jalahu urasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni de bata ama anak doho tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai maho marhite-hite todi porbadia. Mangulahon tohonan hapad di tahun. Asa gabe pangulan aburjuho nama parbuehon parbuena denggan. Rodi saleleng nilelengna. Di patau de batama ho tuaka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Unang masongon akana mamaksa na torop, alay gabe tiruan mahamu di akka na pinarmahan. Jala solukon hamu majol mana imbaru, na tinopa suman tu debata, di bagasan hatigoran dohot hapolinon na marhasitongan. Di baheni boloko kamu ma gabusi. Hataho kamu mana sitong ganup tudonganna, ay ruas dohita sama hita. Alay hamu akka haholongan, pauliuli hamu ma dirimu nah di atas haporsian muna na badia situtuh, jala martangiang di bagasat tod di parbadia. Alay hehe maho, jong mah, ay hupataridahon pe ahu tuho. Nalaho mamilit ho, gabe suruan dohot sitindangi ni nani idam, dohot dinanaeng pataridahonokku dope tuho. Situtu dona hudokon tuhamu, nasa nani ihotan muna di tanoon, hot mai tarihot nang di Banua Gijang, jalanasa na pinalua muna di tanoon, saut mai malua nang di Banua Gijang. Ali Giovanni Tuahman Siregar, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi maho, gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia. Ale putra hasudungan marpaung sarjana teologi. Hupabakit jala huurasi maho. Gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia.
di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai mahomar hite-hite ton di porbadia. Mangulahon tohonan hapad di tahun. Asa gabe pangulana burjuho. Nama parbuehon parbuena denggan. Rodi salileng ni lelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni. Mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amen. Ale pinsar pangihutan panggabean sarjana teologi. Hupabakit jala urasi maho. Gabe padita di huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia. Ale Esra Yosua Bonifasius Manulang SSI. Hupabakit jala urasi maho. Gabe padita di huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai mahomar hite-hite todi porbadia. Mangulahon tohonan hapad di tahun. Asa gabe pangulana burjuho. Nampak perbuehon parbuen nadinggan. Rodi saleleng ni lelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni. Mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Sipa sangaponi. Rodi saleleng ni lelengna. Amin. Pasahaton matiki tu padita na baru majalah tohonan lo pasahaton ede puji-pujian.
acara nama dohata sono mabartording ni nama dohata di ulot tasadarion na berjulu madohata non na mewakili urian nama Jabui nasian HKBP Medan Teladan upasahata menotu amang goklas butar-butar na paduahon na mewakili huriat HKBP Piaraja upasahata menotu halak mata situa PPP Lubat Tobing dohot na patuluhon na mewakili Padita na baru majalotohonan hubasahatami tuang kinami Padita Roni Saputra Siaturi Sarjana Teologi na papaton bimbingan dohot arahan sian opui eporus HKBP na pinasahat ni amang Kepala Departemen Marturia Pendeta Daniel Taruli Asih Harahap MTH songonema partording ni nama dohata dihita alani ditikon hubasahat kami itu amang goklas butar-butar. Pendeta Robinson Butar-Butar beserta Opung Boru, Amang Sekjen Pendeta Dr. Victor Tinambunan beserta para pendeta dan pelayan full time lainnya, Amang Inang Pendeta yang baru ditahbiskan, seluruh jemaat HKBP Piaraja Tarutung, dan seluruh undangan serta keluarga pendeta yang baru ditahbiskan. Pertama-tama, izinkan kami untuk menyampaikan salam hormat dari seluruh jemaat HKBP Teladan Resort Medan 1. Horas. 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 Selamat Advent buat kita semua. Saya akan memperkenalkan rombongan kami yang turut hadir dalam acara ini. Kami dipimpin oleh Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Robert Silaban didampingi Inang Boru Pasaribu. Kemudian Amang Pendeta Rory Sibarani bersama Inang Boru Girsang. Dan juga ada Amang Ketua Parhartawan kami, Amang Dr. Jantel Napitupulu. Dan kor gabungan yang tadi telah menyanyikan lagu-lagu pujian, kor gabungan HKBP Teladan Medan yang dikomandoi oleh Amang Dr. Pantas Silaban. Dan saya sendiri, Goklas Butar-Butar sebagai koordinator tuan rumah atau bolahan amak atas acara kita hari ini. Izinkan kami Opung untuk menyampaikan laporan singkat untuk acara kita hari ini. Setelah kami mendapat pemberitahuan bahwa kami akan menjadi tuan rumah acara ini, kami amat merasa bangga dan merasa terhormat telah diberi suatu tanggung jawab untuk melaksanakan acara yang besar ini. Dan kemudian kami langsung koordinasi dan membentuk tim. Memang awalnya Opung ini ya seperti suatu pekerjaan yang mustahil, tapi Basado Tuhan Opung, dalam tempo 1 hari kami bisa kumpulkan biaya untuk acara kita hari ini. Itu semata-mata bukan karena jagonya kami atau apanya, tapi itu semua berkat Tuhan. Dan semua itu dapat terkumpul atas
kerjasama Parhalado dengan jemaat HKBP Teladan. Jadi pada kegiatan ini kami tidak menggunakan sama sekali dana kas dari HKBP Teladan. Ini murni swadaya dari jemaat HKBP Teladan. Jadi saya rasa mungkin pendeta yang baru kita habiskan hari ini bisa berterima kasih kepada seluruh jemaat HKBP Teladan. Untuk para pendeta yang baru kita habiskan, kami mengucapkan selamat melayani dan selamat menjadi pelayan di HKBP. Akhirnya, jika ada kekurangan kami sebagai tuan rumah dalam menyambut dan melayani undangan kami pada acara kita hari ini, kami mohon dimaafkan. Sekali lagi sampai salam dari kami semua, jemaat HKBP Teladan untuk kita semua. Horas. Mauliate. Taudu tema museh pasahat kami tu amang situa betulu lubat tobing dapat kematik amang singkat padat. Horas. Selamat apen na padua homma dihita amanami nanami salu na di bagasa minggut tasadarion. Nahu haholongnya ami opuye porus HKBP rap dohot opung boru songoni nang halak amang sekjen HKBP rap dohot inang songoni nang kepala departemen koinonia diakonia marturia songoni nang akka amanami inanami pareses na hadir pada saton songoni nang amanami ak inanami akka padita resort di Huriatta na hadir tikyon songoni nang saluhuna kepala biro staf na bertugas di kantor pusat HKBP songoni manang dihamuna amanami inanami na ditabalhon di bagasa sadarion nang saluhuna akan hadir hita na marlas niroha di bagasa tikyon mauliate ma tarok tutuhatta di bagasa sataunon om mana padua halihon penabalan ni akka pangulan nagok di Huria HKBP Piaraja hami songon situa Parhalado na arong di HKBP Piaraja mengucapkan terima kasih atas kepercayaan na toktong dope dilehot tuhami di HKBP Piaraja di nalau inganan penabalan tuakka ari-ari naneng rodope. Dihamu amanami inanami na ditabalhos sadarion. On akwak kudo secara jujur. Molo dihami di HKBP Piaraja, penggajian sentralisasi si setoran 55% na tukat terpusat si 12 item. Tetap do ulahok kami noni siap Piaraja. Danga dong kaya huarui hami nang gosa rupiah setoran na tu sentralisasi. Dihamu akadamang dinang. Tokin na tempat tonon na mahamu sebagai pelayan-pelayan di Huria HKBP. Jadilah pelayan-pelayan daripada pengawal untuk sentralisasi tu akka area-area na mangihut. Ima pangiruan nami tu habuar kamenang. Bolodohonok
Horas madihita salhuna pinuji ma debata Raja Nihuriai diasi dohot holong nirohana tarlumobi di Huriana HKBP di Obas Partikianon di ulaon pasahaton tohonan hapad di tahun tutolu pulupitu halak luas hamu maawa kadongaku narap majalo tohonan di bagasa sadarion pasahaton hatana jepek siak kita tutonga-tongani punguatta di bagasa sadarion nahu parsangapi hami Opui Eporus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar Rap Dohot Opung Boru Namangihut Amang Sekretaris Jenderal HKBP Padita Dr. Victor Tinambunan Dohot Inang Namangihut Amang Kepala Departemen Koinonia Amang Pendeta Dr. Deonal Sinaga Dohot Inang Namangihut Amang Kepala Departemen Marturia Amang Pendeta Daniel Harahap Dohot Inang Namangihut Inang Kepala Departemen Diakoni Inang Padita Deborah Sinaga Dohot Amang Nang Rap Dohot Tita di Bagasa Tikion Suasongoni Tu Amang Kepala Ketua Rapot Padita Amang Padita Maulinus Siregar Tong Nang Boy Rap Dohot Tita di Bagasa Partikianon Suasongoni Tu Saluhut Amanginang preses na adong di HKBP naro di bagasan Partikianon dohok na suboy rop dohot tita di bagasan Partikianon suasoni di sude kepala biro staf dohot pegawai na adong di kantor pusat tarlumobi madi hamu amanginang Padita Resot nagabe mentor nami na mangajari hami salilingon dohot di akka senior nami amanginang Padita na adong di HKBP yon Moliate maamanginang hupasat tami tuhamu di bohal na arga diaka pangajarion na kujalo hami di ari na salpu tangyok ka kamu mahami amanginang gabe Padita na burju hami di tonga-tonga ni Huria HKBP nauduk mangulahon tohonan na kujalo hami lau makobasi Huriane namangihu moliate mahupasat tami tuhamu ruas nang Parhalado Huria HKBP Teladan Resort Medan 1 Teladan dohot Amang Padita Resort dohot sude akka pangula nagok tik kina adong di Huria HKBP Teladan di Haradeon di semangat na luar biasa tarlumobi di hasadao muna laho manupahi ulaunon napos dorohanami amang inang parbue ni haporsiaw muna doon marnida ulaunon ima parsuruan ni debata Tuhuria HKBP Resort Medan 1 Teladan di pasu-pasu debata mahamu amanginang di sudi ulau muna jala lamargogo mahamu laho pature-turehon hurianai suasoni di bolahan amak di HKBP PA Raja Tarutung moliate maamanginang ruas nang Parhalado nama jakon jalan namangalehon inganan di bagasan sadarion namangihut hupasat tami las nirohanami moliate tu sude nahuha olongi hami natoras nami keluarga ni akka dongan nama jalo tohonan di bagasan sadarion tarlumobi madi tua nami sikopma di bagasan sadarion las nirohamuna jalanunga di idahamu parbue ni tangiang dohot halojau muna nasalilingon alani lam manada mahamu natoras nami di asi dohot holong nirohani debata dohot di pasu-pasu naung di jalo hamu songon nanidok ni opue Eporus nakaning tu natoras nami nunga dipilihok kamu hami tu debata alani dohonon nami tangya kok kamu jalaloas mahami pakeon ni debata gabe ula-ulana laho mangula di tonga-tonga ni Huria naparpudi sahali dohonok kuma selamat matuhita akadongaku nama jolo tohonan di bagasan sadarion selamat makanguluhon pajauon dohot parsuruon ni debata
Selamat mangula mahita di tonga-tonga ni uriane, di pasu-pasu, di pargogoi, jala di patau di bata mahita. Butima hata na jepek siak kami, moliate horas selamat Advent. Sahat mahita tu panipuli marhite bimbingan dohot arahan sian opue porus na pinasahat ni amang kepala departemen Marturia HKBP. Aka manami preses, ahin hormat, aka dongan satu honan, dongan saulaon, lumobima dihamu aman nami lo inanami, parhalado do ruas yang HKBP teladan, parhalado do ruas HKBP Raja, tarlumobi sude akan natoras, na tua-tua ni akang ginami ibotonami, na baru macalo tohonan sadarion, parjoloma upasahat hata atas guarni upuye porus do kami sudi pimpinan tu HKBP teladan resort teladan mau lihat ma amang inang di haradion muna maka hasuhuton ulaon pasahaton tohonan hapan di tahun sadarion sailan ditambahi Tuhan mapasu-pasu di hamu sudi parhalado nang ruas HKBP teladan di pasu-pasu sudi parsaoran panindangion nang pakubasion muna suang-songoni tongdoh pasatami hatam mauliate tu HKBP Raja naso marnabosan gabi bulahan ama di ulaon hatoban. Saya tong ma di pasu-pasu Tuhan kuriap tapi rajaon. Napaduahon hata nami imatu sude hamu na tua-tua nami akan natoras keluarga ni pandita na baru mancalo tohonan sadarion. Mauliate ma ala nunga dipilih kamu ianakon muna gabi pandita di HKBP jalanunga di calo nasida tohonan marhite-hite sian opui sadarion tangyako kamuma amang inang ianakon muna dongan nami saulaunon aka angginami ibotonami na baru mancalo tohonanon tohonokku nang pe gabi pandita nasida tongdo bapak ibu, amang doho inang hamu. Alani unang alang rohamuna mandok sidohonon tua kaya nak komunaon. Unang alang rohamuna mamudai nasida. Hami pandita rikot do di hami puda sian na tua-tua nami natoras nami. Rikot do hami si pasingot bahkan rikot lo kami picak-picang sian natoras nami sendiri ulang alang rohamuna amanginang mamudai pasingoton mamicang kami aka pandita lumobi aka angginami ibotonami dison naposo dope di bagasan tohonan anggo ruas bakol do rohana sida sipata mamicang mamudai pandita ale anggo hamu do natoras nami hamudo natoras nasida unang sega-sega kamu ala rikot doi di nasida asa unang medabu nasida asa sahat tu nasi di ula nasida tokonan nasida sahat di ujungna alena lumobi tang yakok kamuma yang aku munaon tang yakok kamuma sudi aka sunduk noposo pandita ni HKBP tang yakok kamu kami saluhutna asima rohani Tuhan saya dipergugui mahami mangula tohonan na du na pinasahat nai tu kami pandita na parpudi hataku ima tu akanggiku di son ibotokku na baru macalo tohonan na parjolo anggi ito dok mamauliate tu Tuhan Yesus Kristus ala di parar kita gabi pandita gabi ula-ulana dang alani hasurungakta dang alani hajagota alai tungholan alani asini rohana do di parar ibana hamu di parar ibana au hita saluhutna gabi ula-ulana tadok mamauliate di bagasan roha mauliate ima
taula sude tohonan hapan di tahun na doki na dijahakon opui nakin sada sahat tupitui. Na paduahon gabi pandita na marlas ni roha mahamu. Gabi pandita na martua mahamu. Ala balido las ni rohai. Ale balik sa nang juk ni roha apalagi pandelianipe balido itu ruas. Molo gembira hamu dohok do ruasi merasahon gabi gembira alani tohona na paduahon siak kami songon abangmu songon bapakmu songon seniormu tetap mahamu gembira mangula ulau muna di bagasan las ni roha ala ido modal ta na utama na patuluhon hanguluhon matohonan hapan di tahoni surat toni di meja surat toni di agendam di lapakna asaboi jahommu ganuk tokin CV di handphonemu di laptopmu tohonan hapan di tahoni lului di dia tar surati ala sudi akan nanienet sian bibil do poda tohonatta sada sahat tupitui lului sian dia di surat to jaga terus meluadong kesempatan lau kamu tu kantor pusat tu mejaku tersurat dosi puda tohonan sada satu pitui ape ngatulu puluh tahun lo biau mancalo tohonan ale rekod do pediau mancahai kanuk tokin nampau paton haholongi ma huriang haholongi ma ulomu anggi itu boy do disadatiki dang lomoroham manjalo es kasianopui alai tona sian au sian abangmu sian bapakmu seniormu sotung di balosoko haci ni roham juk ni roham tu eskai tu huriam dang adong salah ni huriai haholongi i manang di dia peho di tempat ton di kota manang di desa haholongi lehon roham tu huriai dan jangan sekali-sekali merasa na dibolok koko kau dibuang ke tempat itu. Ala nunga parjolo Tuhan Yesus manjaloho di inganan pangulom manang di dia pe. Na mangikut macerikot do di kita pauliuli pola hidup na dinggan. Ala ni tabain masa dinggan na hasomalan na sitongi hasomalan na dinggani. Kita perlu membangun pola hidup, pola makan, pola tidur, pola kerja, pola pikir, pola olahraga yang sehat. Karena cukup banyak pendeta sakit karena pola hidupnya yang tidak benar. Makan secukupnya, atan. Kudang do pandeta marsakit ala ganu adong ulaon tor parjolo di lewat kita. Juhuti. Nungi dang boy taorom marsakit mak. Dungi Roma tua pui unang bay nau tu desa pu marsakit tau. Jaga kesehatan. Na mangigut pasahak pilihan bulanmu. So tungadong siak kamu naso manggarar pilihan bulan na. Hami di son cek kamu tu kuria perajon lunas do pilihan bulan nami son. Ate amang pandita pasaribu. Lunas do ami kan? Sang. Lunas. So tungadong pandita naso manggarar pilihan bulan na. Sude na manjalo pasu-pasu sian Tuhan ikon manggarar pilihan bulan. Sude kita manjalo pasu-pasu sian Tuhan. Alani ikon tagarar piliatta. Ikon taguruhon marholong niroha. Ikon taguruhon marsileon leon. Unang makolit, unang ripe majal, unang paroha ahud. Namangigut parsangapi natorasmu. Parsangapi akagurum, parsangapi indukmu, seniormu. Ingot anggi pati palimahoni tu kita pandita dari parjolo sahali di topa Tuhani. Dak turua si itu kita dong. Ala kita do nau maul mempersangapi no torasta. Ala say di ala ngulu kita di bain ruasi hudul. Ala ni parsangapi na torasmu. Dang tidak dana pati palimahoni tu pandita doi nomor 2 matu situa. Ale nomor sada tu pandita doi. Ala kita do nau maul mempersangapi na torasta. Ala nunga se sangap kita di bain. Guru tetap guru.
Orang tua tetap orang tua, senior tetap senior. Kita hormati. Mari kita tetap menganggap semua orang yang lebih senior, lebih tua adalah orang yang lebih dulu berjalan di depan dan kita berjalan di belakangnya. Terus begitu beriring-iringan seperti prosesi kita tadi. Napar budi, radoti hayaso. Jaga kebersihan gerejamu. Tanggung jawabmu doi hayason ni gerejamu. Setabi termasuk alamanna, termasuk toiletna, setabi tanggung jawabmu doi, tanggung jawab tadoi sebagai pandita. Ai bagas ni debatarui jala kita parhubasna dan tuan kita parhubas bu kita alani sada tanda bahwa kita parhubas ias tabain garijakta ias tabain langgatapa ias tabain garijaktai siang Senin sahat tu Minggu sebelum pada saat dung sipul pesta sude suhi ni garejai ias dibalik langgatanna ias alamanna dipudi ias apalagi jabutta unang adong alasan dang kawin do peau alani songonom majolo jabui dang adong alasan imana parpudi aso nang terlambat kita mangan horas madi kita Maredehita siang bukwede nomor 715 Balgado holong misi itu besar. Martang yang mahita Ali Tuhan di bata amanami na di Banua Gijang sasadaho do na patauhon akana posom na sinurum tu akka huriai ho do mangalehon huaso dohot hamaloon asatarida jalalam tibul ulaon alani umbain narohami marite ite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mangido tuho pati urma rohania kana posomon iring-iring manasida marite ite tanganmu nabadiai Sai pamalo nasida mangulahon tohonanna na pinasahatmu tu nasida sadarion. Asat ture ulon nasida di bagasan huriam. Jalalam rarat harajonmu tu liat portivion. Salehon todim nabadiai mangajari dohot manogu-nogu nasida. Asa tartogihon nasida akadongan na jolma na hinokop ni anakmu marite-hite mudar na nabadiai gabe mulak tuho asarap hami di hasonangan pasangapon ho di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredehita ono meratus ono plono maya sada ikon buanota do barita laos Roma kadonga padita nama make baju toga asa lau manutu permingguan 7.
tatangnya koma piliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileo-leo na dinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Hupas sahat hami masian na nileon mitu hami, pelean nami tuho. Sajalo maigabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa upar rahasia kami peleanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai maruhanami marite-ite toddim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondiro di pamataku hosadohon gugukin rodi saluhut Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia magoarmu, sayro maharajaonmu, sesaut malo meniroham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Maho, disondakon Tuhan Dewata Mabohina tuho, jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan Dewata Mabohina tuho, jala di pasaor hon madamena tutodin. Amin, amin, Ya, jadi tahu duti mamuse Hobar tunang diatur hon marfoto ma pimpinan ni huriata rap dohot aka na baru majalo tohonan pandita sadarion